Re. Mana bagus besok. Buat lagi mesinnya tuh. Biar mantap. Oh, jadi tambah nyelpot tuh. Ini nemu tuh. Besok adil. Nanti macam sanu tadi. Paim. Paim. Ya, mau ganti joki. Bang Leo. Alimudin istirahat dulu. Mau nyeting mesin dulu dia. Balap ka lagi ya. Enggak. Sudah ikut sudah. Tinggal masih.